Zintanda manibuliseni kuni nonke egameni likaYesu. Ngumpostile Israel Daniso lona eKhayelitsha. Ndifuna nje ukuba namhlanje ndinityhilele nje into ebalulekileyo kakhulu. Masiqaleni nje ngokuba sivuleni ilizwi lethu kwincwadi ka-Yohane chapter 4. Ithi zintanda, musani ukukholwa ngoomoya bonke. Bacikideni oomoya ukuba ngabakaThixo na. Bacikideni oomoya uba ngabakaThixo na, ngokuba banintsi abaprofethi abobuxoki abaphume bangena ehlabathini. Banintsi abaprofethi bobuxoki abaphume bangena ehlabathini. Ngoko ke verse 2, mazini ngale nto ke umoya kaThixo, umoya wonke omvumayo uYesu Kristu eze esenyameni, wonke umoya omvumayo uYesu eze esenyameni. Ndifuna ukuba siliphulaphule kakuhle ke elizwi. Alithi omvumayo uYesu esemoyeni, kodwa lithi omvumayo uYesu esenyameni. So ithi le nto kumele kuqala ukuthi ube nayo i-understanding yakhe uYesu ephi, esenyameni. Akuphelanga ukuthi umazi as a spiritual eye, but you need to understand ukuza kwakhe esenyameni and kwaye ukholwe koko. Ngoko ke ndifuna ukufundela nje apha kwincwadi kaProverbs chapter 24. A wise man is strong, and a man of knowledge strengthen his power. Now, uba ufunda kwincwadi ka-Yohane chapter 14 verse 13, ithi, and you will know the truth, and the truth will set you free. Now, what is important more is a knowledge. Iproblem abantu besifa bedestroyeka kungekho nto ilungileyo kungenxa yokuthi abantu baswele ulwazi. Kumele ukuba ku-understandwe icala lenyama kaYesu ukuze abantu bakholelwe uYesu, ngoba ithi le ncwadi kaYohane chapter 4, lo ukholwayo kuYesu eze esenyameni, not eze in spirit or the spiritual side of Christ, but ithi okholwayo eze esenyameni. Now the thing is that, do you even understand ubunyama bukaYesu? Do you even understand the presence kaYesu eze esenyameni? Ngoba ilizwi lithi okholwayo kuye uYesu eze esenyameni. This is how you test that this is a spirit of God, because there will be a belief of Christ in flesh. Ngoba abanintsi baye basikhohlisa basinika a wrong side of the flesh of Christ. We need to get into the understanding of that.